Sunscreen je kayam yamna taigadage. Sunscreen je taidi tairaga magi asingba UVA UVB protection du cover tawnaba akoina sunscreen je taidaba taragadi sunscreen tairasu kanaba phangde maram aduna sunscreen je kayam yamna taigani haibadu ai ngasigi video da mayamda puna share tawjarake. Market ta hojikti sunscreen makhal makhal mayam ama leire aduna isagi leiriba skin type skin condition dugi matungina chanaba yengaga sunscreen taibana khwaidagi nungai aduna mi kharamda skin care taw matamda sunscreen da nungai ba taragasu kana ko pamda nungai taba yai maramdi mi skin type skin condition do loi khenarakpanina da hojikti market da sunscreen nungai ba mayam phange adu masigi oinadi sigi sunscreen je lawraga nongmada aina sunscreen je kayam yamna tai haibadu mayam punna yengminasi hanba layer oidoine ahanba layer taiba loire aduga sida loidri amuka su taigini kaino da ahanba taiba du daida cover tawdaba yowdaba jaga mayam yaungani khoina minadi uba ngamdaba sisina second layer ne ahanba and first layer taibada yohogdaba singadu sigi second layer sida cover tawgani haibagi in the second layer se taijabani sigi sunscreen je yam paraga su nungae ahum suba layer ni sina kila skin da taiba matamda ira laina su absorb tawe aduna nuksa da khara yamna ngasi di huren thoani khanba taragdi soi soi dana make third layer se amuka taisanle sina ai huren amu reapply tawro haibna te reapply di soi dana tawgani adoi ba taraga su thom dai da ai phasana miss tawdana ba area singdo na gi maning siguma singju smart notation bi aduna sunscreen kayam taigani hangakpa matamda sunscreen je aina exactly adugi amount do tayo haiba yade maramni mi ki mamai gi chawbagi size adagi taiba sunscreen dugi magi texture consistency kamai tawbono haibu zo makhayam pode adubu hauji aina uchari badudadi mayamna so haipet khangbiramagani sunscreen je sigi changda sumaina ahanba first layer ama cover fazana tawkhra matungda amurka so amu coverage tawraga taiba taragadi akogi protection do phange haibagi damaktani aduna mayamna so isa gi leiba sunscreen do tairaga yengbiro aduga nungaiba sunscreen je khanba matamdadi taibada yam nungaiba tainingba phawba aduma sunscreen khangadabni aduna tana chanapnaba adagidi marek yam thokpa adagi skin duga taibada nungaitaba sunscreen oiragadi makhatana su tainingba phawroi isagi apamba sunscreen do isana khallaga isagi skin type ka chanaba yenga sunscreen khanbi